Үтүө күнүн эпиргэ Саха сирин информационный биэри күнүскү таһаартан көрөҕүт. Студия Александра Черноградская үлэлиибин бүгүҥҥү биэригэ. Билигин ураты болҕомто Халыма өрүскэ туһуланар көмүөл үөһэ Халыма оройуонун сиринэн-уотунан ааһар. Аммаҕа Арассыыйа үрдүнэн үлэтэ суох дьон көмүскэллээх буолуутун күнүгэр аналлаах тэрээһин буолла. Былатын Ойуунскай тэрби бастакы Саха национальнай байыаннай оскуолата 100 сыллаах үбүлүөйдээх сылын бэлиэтиир дьоһун тэрээһин оскуола знамятын копиятын эстафетата Саха сирин бары улууһун кэрийэр. Урат болҕомто Халыма өрүскэ туһуланар, билигин көмүөл Үөһээ Халыма оройуонун сиринэн-уотунан ааһар Зырянка аэропордугар самолет көтөр түһэр сирин ут таһымныыр чинчилээҕинэн Саха сиринээҕи ыксаллаах быһыы-майгы министиэристибэтэ салталаах икки рабочай бөлөх кэтиир-маныыр. Бу туһунан Ил Дархан Айсен Николаев салталаах ыксаллаах быһыы-майгы хамыһыйатын мунньаҕар иһитиннэрдилэр. Маны тэҥэ Сангаар бөһүөлэк анныгар муус хаайтаран иннинэн балаһыанньаны кыраҕатык кэтииргэ Ил Дархан сурдахтаата. Оттон хоту билиҥҥи илиҥҥи хоту сытар өрүстэрбит барыларын кэтэһэбит Яна Индигир уонна Халыма. Билигин Халыма хамнаата. Үөһээ Халыма оройуонугар Зырянка бөһүөлэгэр 690 сантиметрга тэҥнэстэ. Опасное явление көрдөрүүтэ бу манна 707 тонн буолар. Онуттан буоларын курдук билигин Зырянка авиапордун полосатын уулан эрэр уонна билигин самолет сырыыта итиннэ кылгас кэмҥэ тохтуоҕа. Ымын сүрбэкки күнүн сырдааҥы туругунан Таатта уонна Ленскэй оройуоннарыгар уопсай 341 гектар иэннээх ойуур умайар. Ону 121 киһи түөрт техниканы туттан умуллара сылдьар. Ону тэҥэ специалистэр сөмөлүөтүнэн көтөн уонна космостан уһуллууларга олоҕуран баһаар тэнийбэтин туһугар үлэлииллэр. Ааспыт суукка иһигэр республикаҕа биир ойуур уонна икки ландшафтнай баһаар тохтоото. Сезон саҕаланыаҕыттан уоту бохсооччулар 57 баһаары булардылар. Сыл сылаас кэмэ кэлиэҕиттэн Саха сиригэр ойуур баһаара үөскүүр куттала улаатар, биир сүрүн биричиэнинэн курааны оҕоту хонтуруоллаабакка уматыы буолар. Арассыыйа сокуонунан тыа хаһаайыстыбатыгар анаммыт сирдэргэ, нэһилиэнньэлээх пууннарга уонна ойуурга сыстар учаастактарга кураанах оту умнаһы, сиэмэ тобоҕун мутугу уматар бобуллар, бу быраабылары туспат иһин административнай да холуобунай эппиэтинэс көрүллэр. Гражданнарга 30 тыһыынчаттан тюрдан тыһыынча солкуобайга диэри ыстыраап, дуоһунастаахтарга тюрдантан 60 тыһыынча солкуобайга диэри, юридическай эрэйдэргэ 300 тыһыынчаттан 500 тыһыынча солкуобайга диэри ыстыраап көрүллэр. Дьокуускайга киин куорат биир атыы-эргиэн киинигэр баһаарынай-тактическай үөрэх ситиһиилээхтик ыытылынна. Былаан быһыытынан икки этээстээх дьиэҕэ уот ситимнэрэ хатыйсан, умайан тахсыбыт. Тэрилтэ дьаһалтата үлэһиттэри уонна олохтоохтору суһаллык эвакуациялаата. Миэстэтигэр Саха сирин баһаарынай быыһыыр гарнизоннарын биригээдэлэрэ тиийэ охсон көмөлөстүлэр. Диспетчер бигэргэппит чахчыларынан атыы-эргиэн киинигэр 11 эмсэҕэлээбит киһи баара. Кинилэри быыһыырга уонна уоту умулларарга 15 техника биэһэнтэн тахса тус састаап үлэлээтэ. Бу маннык учениелар сотору-сотору буолаллар. Онно маннык хайыжар торговый центрдар көһө дьыллар, ону ханнык час маннык привлекация ол закрепленной территория ол час кэлэр. Олор бу территория биһиэхэ закрепленная бастакы номерда баһанны часка. Онно бу биһиги кэлэн бастакы первый самый решающий направление биһиттэ тутулуктаах буолан аразы бастакы звено туохха киирэр очаг онтон иккис булааны биһи на возможных пострадавших эвакуация на вышестоящие здания этажи точнее. 2026 сылга республика бэлиэ күннэри бэлиэтээбитэ, Обручев Индигир экспедициятын 100 сылын уонна Муома оройуона тэриллибитэ 95 сылын. Бу итинэн Арктический вектор телемост Муоманы уонна Санкт-Петербургу ситимнээтэ. Муниципальнай тэриллии баһылыга Дмитрий Аммосов Обручев ыллыктарынан туристическай маршруту үлэҕэ киллэриини уонна Арктика уларыйыытын чинчийэр Наследие Обручева диэн чинчийэр баазаны тэрийэргэ этии киллэрдэ. Кыттааччылар Саха сирин хотугулуу-илиҥҥи өттүн сайыннарыы аныгы кыһалҕаларын уонна стратегическай кэскиллэрин дьүүллэстилэр. Бэҕэһээҥиттэн саҕалаан 24 чыыһылаҕа диэри Владивостокка Уһук Илин федеральнай университетка Муравьев-Амурскай 20-30 диэн тосхол бэһис түһүмэҕэр кыттыахтаах дьону сүүмэрдиллэр. Туһааннаах тосхолго хабыллыбыттар Уһук Илин уокуругар уонна Арктикаҕа судаарыстыбаннай сулууспатын хамаандатыгар таллыахтара. Ол иһин сүүмэрдиир тэрээһиҥҥэ салайар үлэҕэ сыһыаннаах уустук сорудахтары толоттороллор. Бу бэһис түһүмэххэ Арассыыйа араас уһугуттан 160 киһи кыттар. Саха сириттэн 190 киһи кытынылбыта, ол иһиттэн 12 киһи талыллыбыта. Онтон Владивосток куоракка 11 киһи көтөн кэллэ. Бэҕэһээ очная контрольная буолбута, ол онтон аҥаарбыт кииристэ программаҕа. Уонна бүгүн сессия буола турар. Бу үс күнү быһа кыттыыны ылабыт кытаанахтык. Ол кэнниттэн биллиэхтээх ким курсант буолара. Мин буоллаҕына Өлөөн улууһуттан сылдьабын. Ол иһин Арктика ханнык ыараханы көрсөрүн үчүгэйдик бэркэ билэбин. Ол иһин билигин ол билиибин туһалаахха ыытыахпын баҕарабын. Студеннар тутар этэрээттэрэ күөх сайын устата таһаарыылаахтык үлэлиир санаалаахтар барыта 3 тыһыынча кэриҥэ эдэр киһи араас салааҕа үлэлээн хамнастаныаҕа. Саха сиринээҕи ыстаапка кэпсээбиттэринэн тутууга суол өрөмүөнүгэр барыахтара, бөһүөлэктэри тупсарыыга сылдьыахтара, үүнээйини көрүөхтэрэ, ону таһынан урукку да сылларга курдук республика тас өттүгэр Камчатка, Сахалиҥҥа, итиэннэ Липецкэй областка үлэлиир баҕалаахтар. Уу халааннаабыт уонна ойуурга уот турбут ыксаллаах кэмигэр көмөлөһөргө бэлэмнэр, маны таһынан уу транспорт институтун иһинэн быйыл этэрээттэр тэриллэн үлэлиэхтэрэ, устудьуоннар сайыҥҥы үлэҕэ бэс ыйын 5 күнтэн турунуохтара. Быйыл буллаҕына биһиэхэ устудьуоннар этэрээттэрэ тутуу хайысхатыгар тутар этэрээттэрбит, баһаатайдар, сервис өттүгэр, балыыһаларга, тимир суолга, Институт водного транспорта устудьуоннара, Жатайский техникум устудьуоннара эмиэ бары бу устудьуон этэрээтинэн, навигационнай отряд быһыытынан үлэлиэхтээхтэр. Быйыл эмиэ бу сүүмэрдээһини ааһан, бүтүн Россиятааҕы эмиэ бу агроном сад диэн бырайыакка үлэлии бараары эмиэ бу АГАТУ оҕолоро бэлэмнэһэ дьаллар. Былатын Юнскай тэрийби бастакы Саха национальнай байыаннай оскуолата 100 сыллаах үбүлүөйдээх сылын бэлиэтиир дьоһун тэрээһин оскуола знамятын копиятын эстафетата Саха сирин бары улууһун кэрийэр. Манна даҕатан эттэххэ, байыаннай оскуола үлэлээбит сылын устата 24 Сэбиэскэй Союз Дьоруойа, 5 албанаат, уордьаннаах хорсун, хоодуот дьон иитиллэн тахсыбыттара. Бу күннэргэ байыаннай оскуола знамятын көрсүү Таатта улууһун оскуолаларыгар ыытыллар. Биир бастакыннан знамяны Тыараһаҕа Өксөкү сиэннэрэ хамсааһын улуустааҕы СТО-тун кыттыылаахтара көрсүбүттэрэ. Чычымахха улуустааҕы байыаннай хомуур кэмигэр ыалдьыттаан тэрээһин суолтатын үрдэттэ. Бу знамяттан суолтата сүрдээх улахан буоллаҕа дии. Биһиги биир дойдулаахпыт Платон Исаевич Ойуунускай төрүттээбит оскуолата. Кини историятын билэргэ, дойдуга бэриниилээх буоларга үөрэтэр уонна бу билиҥҥи буола турар кэмҥэ хас биирдии үөрэнээччи, хас биирдии киһи дойдутугар бэриниилээх буоларыгар иитиигэ, биһиги патриотическай тыыҥҥа иитиигэ онно туһаайаммыт оскуолаларынан эстафета быһыытынан ыыта сылдьабыт. Уонна ыаллыы Томпо улууһугар биһиги бу ыам ыйын үрбэ үс күнүгэр эмиэ границаҕа туттарыахтаахпыт. Бүлүү куоратыгар быйылгы сыл тупсарыы итиэннэ сылын үтүө дьыала сылынан биллэриллэн, үлэ кэлликтииптэрэ куорат тас көстүүтүн ырааһырдыыга, тупсарыыга ылыстылар. Ол курдук бу үтүө бачыыма биир бастакыннан өссө икки сыллааҕыта Сбербаан үлэһиттэрэ көтөҕөн, куорат эргэ эбийиэктэрин саҥардыыттан саҕалаабыттара, Сбербаан дьиэтин түннүктэрин кырааскалаан, тула өттүн хомуйан өрө тардыбыттара. Онтон иккис эбийиэгинэн 1903 сыллаахха тутуллубут история олохтоох өйдөбүнньүгүнэн буолар урукку почта, онтон салгыы инфекционнай балыыһа дьиэтин тупсарыыга субуотунньукка таҕыстылар. Сүүстэн тахса хаастаах здание турар, кини инфекционнай балыыһа этэ, онтон инфекционнай балыыһа көспүтүн гэннэ манна зубопротезирование буолбута, аҥаара буолла прачка буолан турбута. Онтон туох прачканы хаҥа балыһа зданиета тутуллубутугар онно көспүтэ. Билигин зубопротезирование диэн суох, ол иһин бу дьиэ кураанахсыйан турар. Отделение сестрэлэрэ, студеннарым буоламмыт уопсайынан хүрбэччэ киһи буолан Сбербааннар проекторыгар кыттыһаммыт кэлэн краскалаан өрө тарда сылдьабыт. Аммаҕа Арассыыйа үрдүнэн үлэтэ суох дьон көмүскэллээх буолуутун күнүгэр аналлаах тэрээһин оҕус кибиэригэр тэрилиннэ. Улуус олохтоохторугар бу күн үлэ дьаарбаҥкатын сэргэ кадровай киинин нөҥүө араас сылларга дьарык булуммут, бэйэ дьыалатын тэриммит дьон атыы-тутуу дьаарбаҥкатын тэрийдилэр. Кэккэ сылларга киин нөҥүө элбэх дьон өйөбүл ылан бэйэ бородууксуйатын оҥорон таһаарар, өҥөлөрүн нэһилиэнньэҕэ таһаарар Кыахтаннылар, ол курдук оҕуруот аһынан, эт-үүт продукцияларын нан дьарыктанар дьон кыттыыны ылан үлэ көрдүүр дьоҥҥо холобур буоллулар. Үлэ дьаарбаҥкатыгар барыта Йордан аҕыс үлэ көрдөнөр дьон кэлэн кыттыыны ылла, кинилэри сэргэ эһэттэн албайына дьиэ кыттыылаахтара уонна кинилэр дьиэ кэргэттэрэ тустаах көмөнү, сүбэни аманыллар. Бу күҥҥэ биһиэхэ барыта 158 киһи учуокка турар, а так үлэ көрдөөн 70 киһи турар. Онтон ордуктар оттон кадры программанан үөрэнэ сылдьаллар. Бэйэтэ дьарыктаах дьоннор оттон бу дьарыкталарын аҕаланнар үлэлэрин-хамнастарын көрдөрөллөр, рассада атыылыыллар, ол иһин оттон үлэтэ суох киһиэхэ мин саныахпар холобур буолаллар. Саха сиригэр ыһыах күнэ буолара биир ый хаалла, Нуха Уус Алдан улууһун олохтоохторо ыһыахтарга бэлэмнилэрин саҕалаатылар. Ол курдук, Олоҥхо норуот айымньытын киинигэр тарбаҕар талааннаах, баҕалаах дьону сахалыы соннору, симэхтэри тигэргэ үөрэттилэр. Тэрээһинтэн биирдэлээҕим Айаал Молкотин салгыыр. Олоҥхо норуот айымньытын киинигэр үс хоһунан эр киһи сахалыы сонун тигиигэ, сахалыы симэхтэри оҥорууга, итиэннэ саха дьахтарын сонугар, халадаайыгар ханыылатын суумка өрүүгэ маастар-кылаастар буоллулар. Холобур, Марфа Андреева полиэфирнэй сундууктан суумка өрөргө төрдүс маастар-кылааһын ыытта, оттон бэйэтэ бу ньымаҕа интэриниэт ситимиттэн үөрэммит. Хас да киһини үөрэттим, уже баайбыт дьоннор бааллар эбиттэр. Бу маннык бэйэн таҥаскар барсар дьүһүнү кытта маннык ыйааһыны чэпчэки баҕайы уонна маннык уһун сыапашкалыаххын даҕаны сөп, маннык баайы быалыаххын да сөп. Саха дьахтара кыыһа ыһыаҕы саҥа халадаай кэтээри кэтэһэр. Онтон онтугар хайаатар даҕаны симэхтээх буолуохтаах. Уус Алдантан төрүттээх билигин Дьокуускайга олорор Ольга Сергина чэпчэки сыаналаах материалтан симэх оҥорорго ылсыбыта 14 сыла буолла. Улуус сүүстэн тахса сахалыы сонноох сэлэлии хааман өрөспүүбүлүкэҕэ бастаабытыгар өҥөлөөх эбит. Билигин былдьаһыкка сылдьан дьону ол албаһыгар үөрэтэр. Нэһилиэктэр бары ыҥыраллар, куоракка да ыҥыраллар, манна даҕаны олох бэс ыйым эмиэ расписан, маайым эмиэ барыта оннук курулла сылдьар. Бу олоҥхо дьиэтигэр үлэлээбитим ыраатта, бу олоҥхолор ыҥыра тураллар эмиэ. Бэл диэтэр норуот маастардара киниттэн үөрэнэллэр, симэхтэри оҥорон, атыылаан, барыс киллэринэллэр эбит. Билин ыһыах чугаһаабытынан саамай бу оҕолорго билин оскуола ыһыахтарын буолара турар кэмҥэ дьэ бу саамай бу деген бу наадалаах. Холобура хасын ыһыах буолар ди манна түргэн дүөдү оҥордун бүттэ бастыҥа кэттин бардаан дьэ. Ото ыһыаҕын саамай туга бастыҥата туга була илин-кэлин кэбиһэрэ киэргэтэрэ. Онон бу саамай туһалаах тем Ольга Алексеевна улаханнык махтанабыт. Улууспут олохтоохторо ыһыахха саха буолан сандаарарга, киһи буолан килбэйэргэ бэлэмнэнэллэр. Айан Молокутин Петр Гунов Владимир Копырин, Уус Алдан. Күнүскү хономмут итинник этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри.